Anthu ambiri akhala akufunsa zokhuza oyimba Evans Meleka, ndipo mwa ena mwa anthu amenewa akhala akufunsa kufuna kudziwa kuti Evans Meleka amakhala kuti, komanso mphekesera imene ikumveka kuti wanjatidwa ndi apolisi pa nkhani zosiyanasiyana zimene zikutchuka pa social media ndi zoona kapena ndi zaboza. Koma mukufotokoza kwake kwa Evans Meleka, nayenso ataona zinthu zambiri, nkhani zimene zikutchuka pa social media zidali zomudabwisa, chifukwa nkuti katswiriyu adali ali ndi show ku Salima, pakuti anadabwa anthu ambiri akumuimbira kumamufunsa kuti, ah, kodi polisi yake yomwe akumanganiyo ili kuti? Kotero zinampasa iyeyo chidwi choti afufuze bwinobwino kuti kodi nkhani zimenezi zikuyambira pati. So Evans Meleka, kwa amene simukumudziwa, Evans Meleka adali woyimba secular, koma padakali pano Evans Meleka amatchuka kuti Evans Watsopano Meleka, zimene zikutanthauza kuti sayimbanso secular, amayimba gospel. Ndipo katswiri ameneyi zimachita kuonekeratu kuti talent ilimo. Nyimbo yake iliyonse imene atayimbe imapita pasogolo, anthu amayikonda. Kotero zinthu zitatchuka zokuti Evans Meleka wamangidwa pa zinthu zambiri zimene ena angopeka pa social media kumafalisa, naye zidali zonkhuza. Evans Meleka adali ndi show zulo kuSalima, ndiye monga amene tafotokozera kuti iyeso atamva nkhani imeneyi adayesesa kuti aziwisenso anthu ena za mphekesera imeneyi kuti iya, ine sindinamangidwe, ndipo adapanga video ina imene amafotokoza kuti ine sindinamangidwe, ine ubale wanga ndi boma uli bwinobwino. Zamabodza. Chakudya lero aja bwino. Ndili kuno kutumikira Mulungu. Ndi kuSalima. Salima. Anthu ena amasowa zolemba, amasowa nkhani zokamba. Ndero mutumize video iyi. Wangu akhululukira. Ayione palibe sadalazo kalikonse. Basi, awuzeni wena za nkhani kuti ayi, alipo. Evans Meleka sadamangidwe, ayi, ndipo ubale wanga ndi boma ndi wabwino kwambiri. Mesa mati mkulu wanga wamangidwa uyu, tundili naye kuSalima, Evans Watsopano Meleka. Zabodza. Anthu amasowa nkhani, anthu amasowa zolemba, ena afungo kuonongera mbiri. Evans Meleka sanamangidwe. Anthu motsimikiza, Evans Meleka ndi boma ubale wathu ndi wabwino kwambiri, ndipo timalipempherera dziko la Malawi. Iyeyo ngati woyimba, Zomo ubale kwambiri. wake Amene ndi ndiye atsogoleri a dziko lino uli bwinobwino, kotero akupempha anthu onse amene amafalisa nkhani zoyipa ngati zimenezi zofuna kunyozesa boma komanso kunyozesa iyeyo ngati oyimba wa gospel amene anthu ena amayenera kumatengerapo phunziro, kuti si zinthu zabwino kumafalisa zinthu zimene mungoganiza, zimene inuyo mukufuna kuti zitakhala choncho. Evans Meleka wafotokozanso kunena kuti anthu ena pa social media amangofuna adzikambidwa kuti iyi akutitu akuti chonchi, akuti akuti chonchi, koma muziyesesa kumapanga verify zinthu musadayambe kufalitsa. Zina mwa zinthu zimene amafalitsa anthu kumanena kuti Evans Meleka wamangidwa nazo nzokuti mukazimvera nokhaolo, mukaziona, ndizoseketsa kwambiri. Monga mwachisanzo, wina adalemba pa Facebook kumafotokoza kumanena kuti, ah, Evans Meleka zona kuwavinisa azimayi achifundo chonchi, ammanga. So mutha kuona kuti, ah, chimenecho ndi chifukwa chimene ulo boma lingammangire Evans Meleka? Ena mukufotokoza kwawo amvekere Evans Meleka amumanga chifukwa chokuti kumaliro a malemu Lucius Banda adayimba nyimbo yonyoza boma. Koma ngakhale inuyo mutatenga nthawi yanu kuonera mavidiyo onse amene adajambulidwa ku maliro kuja, ndikhulupirira china chilichonse chimene Evas Meleka adatchula chokhuza atsogoleri a dziko lino. So pena tisadayambe kufalitsa nkhani, tizitha kuziona kaye kuti zikuti bwanji. Izo ndi zimene wapempha Evas.